Prezidente CCI-TL destaka papél setór privadu iha dezenvolvimentu ekonómiku nasaun nian durante tinan 16 nia laran. Iha serimónia aniversáriu CCI-TL ba dasa 16, Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, afirma katak instituisaun ne'e nu'udar rezultadu husi esforsu koletivu husi emprezáriu barak durante tinan hirak nia laran. Prezidente fó hanoin katak trajetória instituisaun nian marka ho dezafiu oioin no debate maka'as entre nia membru sira, maibé subliña katak unidade no kompromisu mak fundamentál hodi alkansa rezultadu atuál sira. 16 anos, ohin ha'u-nia mensajen hato'o tiha ona, atu hatete katak Kámara Komérsiu la'ós ema ida de'it mak halo mak Kámara Komérsiu to'o ida-ne'e. Kámara Komérsiu iha tusan ba ema barbarak. Husi sira ne'ebé inisiativa atu funda, mai to'o ohin loron. Maibé ita labele haluha katak trajetória, perkursu Kámara Komérsiu ne'e naruk tebes, ho dezafiu barak. Uluk ami halo diskusaun barak, hirus malu, la gosta malu, tanba hanoin katak sai prezidente Kámara Komérsiu ne'e priviléjiu boot ba halo buat hotu iha rai ida-ne'e. Ne'ebé uluk halo malu barak, señór Oscar mak ne'e, señór Júlio, ohin la mai ka, mas sai husi sira. Hahú husi Kámara Komérsiu balu, hahú Fórum Emprezáriu husi Timor-Leste, hahú to'o mai, ikus ami bá rezolve, iha kuartu governu nia meza Konsellu Ministru, prezensa Maun Boot Xanana Gusmão. Entaun, mak depois iha 2012, hodi rekoñesimentu ho rezolusaun governu, entaun Kámara Komérsiu. Ida-ne'e, ha'u hakarak atu hotu ne'e, fó ita-nia aplausu ida ba señór Júlio Alfaro ho señór Oscar Lima. Sente onradu uitoan, i priviléjiu ida mós, tanba bele lidera organizasaun ida ho maluk sira ne'ebé mak ita haree komesa ona iha mudansa iha hanoin. Preokupasaun ba ekonomia rai-laran. Hakarak duni atu sai autór ba ekonomia i fó solusoens ba problemas ekonomia rai-laran. I ha'u sente katak iha tinan rua tinan tolu mai ne'e relasaun servisu furak tebes ho instituisaun hotu. Mezmu ke ita hakilar malu, hirus malu, mas dalan nakloke, ita haree sasán sira komesa fasilita. Jorge Serrano subliña mós katak durante ne'e organizasaun kria kondisaun sira hodi fasilita ambiente negósiu nian iha Timor-Leste, promove diálogu ho governu no halo advokasia ba solusaun sira ba problema ekonómiku internu sira. Responsavel ne'e destaka mós medida sira foin lalais ne'ebé favorese ona investimentu, inklui inisiativa sira ne'ebé lidera husi Ministériu Justisa hodi fasilita asesu ba rai no hamenus konflitu jurídiku sira. I labele haluha, señór Ministru Justisa ne'e, tenke fó aplausu señór Ministru Justisa, ha'u husu ita hotu fó baku liman ida tanba saida? Tanba korajen halo dekretu-lei ida, ne'ebé agora fó vantajen investimentus. Husi domíniu privadu, domíniu públiku Estadu, ne'ebé diretamente tutela ba Ministru Justisa, halo desizaun bainhira de'it rai ne'e la disputa, la iha problema ho ministru munisipais. Ida-ne'e fasilita tebes, fasilita tebes. Fasilita, tenke onestu, hanesan ha'u dehan katak Kámara Komérsiu la'ós fatin atu halo negósiu. Mas Kámara Komérsiu kria kondisoens ba sira, ema hotu bele halo negósiu. Dala barak ita sente hanesan ne'e, ha'u bá Kámara Komérsiu ha'u manán zero. Ita la manán buat ida. Lakon tempu, lakon enerjia, lakon osan, maibé ita manán mak saida? Ita manán, primeiru, fortifika ita-nia solidariedade ba malu, ita-nia lian bele to'o iha autoridade sira, ita bele ko'alia i rezolve problema sira. Advokasia Kámara Komérsiu ne'e hanesan han ema loroloron iha CCI. Problemas, problemas. Maibé agradese ba nonu governu, ba ita bele mai, ita bele konsege. Seidauk rezolve hotu. Parte balu mós ha'u hatene katak ita emprezáriu balu mós malandru. Bainhira diálogu iha CCD, ho señór Luis, ha'u ko'alia rasik. Ita tenke halo ezame konsiénsia ba ita-nia atitude sira. Antes ita hatudu liman, ita reklama de'it. Ha'u hanesan prezidente Kámara Komérsiu nia fiar, ha'u iha autoridade morál ida-ne'e, atu ko'alia ne'e ba maluk emprezáriu sira ne'ebé mak seidauk komporta di'ak. Iha eventu hanesan, Vise-Primeiru-Ministru ba Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária reafirma kompromisu governu nian hodi fó apoiu ba setór privadu sira. Hakarak reprezenta nonu governu konstitusionál katak sempre totál apoiu atu dudu emprezáriu Timor-Leste, liuliu Kámara Komérsiu Indústria ninia mahon ne'e, ita hakarak la'o ba oin. Ida-ne'e mak Primeiru-Ministru nia orientasaun, ne'ebé Kámara Komérsiu Indústria ne'e elementu fundamentu ida ba konstrusaun Estadu. Tanba atu bele kria kampu de servisu, atu hasa'e kresimentu ekonómiku, atu halo oinsá maka ita-nia ekonomia ne'e bele la'o, oinsá maka ita-nia ekonomia ne'e bele dulas, bele distribui di'ak to'o iha kraik ne'e, governu ne'e reguladór de'it, governu fasilitadór de'it, governu fó apoiu. Maibé emprezáriu sira maka autór prinsipál para ita-nia ekonomia bele la'o. Autór prinsipál para atu kria kampu de servisu. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste nu'udar elementu fundamentál iha konstrusaun Estadu, hametin parseria entre setór públiku no privadu. Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste estabelese iha loron 17 fulan Abríl tinan 2010. Moris hosi nesesidade no hakarak atu fó lian no reprezentasaun ba setór privadu Timor-Leste nian. Mateus Romário, Jacinto Marques, GMN.